Kramaning Betara Surya. Apang sida terang tetuek tetujon adané buka bapa. Dini kalaning niksa nyuciang anggan i déwa buka jani, né jani tuturang bapa ngeninin indik di sajeroning ngamargiang kayun. Sida ngardi galang bumi. Kawitin bapa mapiteket tekéning paukudan i déwa. Di kalaning sampun prasida matangi Ida Sang Hyang Surya Cendra. Nah, ento patut ketulan. Riantuk linggih Ida Hyang Surya wantah degdeg pisan tekening patut anggon tetuladan bang i déwa. Olih cening dadi wiku. Apa buin di pelengan jani, ada adané buka i déwa ajak makejang, suba kasinanggeh pandita suci, nantu élingang petang. Kena panjak ané peteng. Sawiréh i déwa ngelah suba adané madan panjak. Sinah panjak i déwa nu kantun kapetengan. Belog, belog bodonan i déwa anjani ngitu. Kicen sunyi apang nawang bener. Wiréh i déwa maraga suryaning sekala. Tutuah mula kapatutan i déwa sane nyinarin, malantaran antuk piteket tutur lan daging-daging agama. Undang bapa ne utama. Ning pianak bapa i déwa, yén maka tetujon bapa ngadegang i déwa, manados buin sang maraga suci, né jani bapa tuturang. Maka tetujon bapané sing jadulé, apang sida I Déwa negdegang jagat Bali puniki. Sekala suba ajak bangun. Sawiréh dini di jagat Bali, suba prasida macihna agama Hindu di jagat Baliné, tuah mamargi patut becik. Cening jani ngantos bapa. Nah, sinah suba tetujon bapané terang, tetuah I Déwa ané ngentosin bapa, nyibeh nyejerang jagat lan panjak Bali. Ngabdi dalem ngajegang agama Hindu. Wiréh swadarmaning I Déwa ané patut nglaksanayang, tetuah I Déwa ané patut jani nyibeh ngawéntenang jagaté, nyéngcéngan taler sareng ditu anak jago. Jani bapa kalemet ilang. Apang sida ajeg jagat Baliné cening. Né jani suksrah bapa tekéning I Déwa, sawiréh bapa lakar nilar jagat ané lénan. Ninggal Bali. Mujur eni. Tetuah bapané saha tetujon bapané suba sida kasobiahang tekéning I Déwa. Bapa lakar ninggal jagat Bali nuju jagat Sumianta. Sinamian akan Ida. Nyawe sedih. Ariwus puput kadi asapunika, ngeningi pangandikan linggih Ida Sang Makasami. Ngraris kawéntenan sisian Ida Makasami sedih, sedih. Malu. Aji Déwan Ida. Ngraris nyawis putran Ida Ni Makasami. Inggih Aji, Aji Agung Palungguh Aji. Titiang nunas suécan Aji. Di pelengan ni mangkin banget titiang dados putra, nglungsur piteket Ituah marep linggih aji. Sampun aji mati. Sané prasida atur ningayang titiang, saking lungsur pamekas ring linggih aji. Sampunang, sampunang aji matilar. Antuk tiang kantun wimuda sinami. Ari antukan kawéntenan titiang dados pianak, kantun awaking wimuda aji. Nanika makalantaran titiang nglungsur pamekas ring linggih aji. Ngabdi linggih dalem. Napi malih titiang kutus ngabdi linggih Ida Dalem. Riantuk titiang nambet kalintah nika makalantaran titiang. Mangajegang Ibu Jati. Yén manut pinunas aji, mangdané titiang sida ngabih Ida Anaké Agung Ida Dalem ngajegang jagat Bali kulinané. Daparaja prasida. Dadi sampun kamanah antuk titiang, nénten mrasidayang antuk nyejerang, nyegjegang jagat Bali.